Oke teman-teman, beginilah hasilnya jika Vespa sudah dikretek. Nanti kita akan mengecek ulang apakah bodi Vespa ini sudah lurus atau belum. Nah, meskipun saat dilaser itu sudah terlihat lurus, kita tetap perlu memastikan lagi apakah Vespanya sudah lurus atau tidak dengan menggunakan laser. Oke, mari kita lihat. Nah, ini dengan mata telanjang pun sebenarnya udah bisa dilihat ya, bahwa Vespa ini sudah lurus. Coba kita zoom. Nah, begini. Oke, sekian dulu. Terima kasih.